Ma board of elders, bingelele tinceku taNkulunkulu letikhona, bingelele bobabe tinhloko tasemakhaya, bingelele bomake tinkomatha, haleluya, bingelele bantfu labasha labanemandla abasesandleni, haleluya bazalwane, bingelele i-children ministry egameni lenkosi, haleluya. Our praise and worship team, ngiyanivusela nonke bazalwane kusele egameni likaJesu. Siyambonga uNkulunkulu losiphe impilo ekuseni. Lelivi nje bazalwane lapha encwadini ya 1 John chapter number 5 verse 4, la khona livi laNkulunkulu lithi konke lokutelwe uNkulunkulu kuyancoba lelivi, haleluya. Ngifuna ukuqinisa ngaloko nje bazalwane ekuseni ukuthi as long as we are born of God, kude lokungamelana nathi, haleluya. Siyabonga kakhulu bazalwane. Let us receive the word ekuseni in Jesus' name, amen. Hallelujah. Amen. Wonderful, merciful Savior, precious Redeemer and friend. Who could have thought that a lamb would rescue the souls of men? Oh, you rescue the souls of men. The one, you are the one that we say. You are the one we adore. You gave the healing and grace. There are hearts always hunger for. Oh, our hearts always hunger. You are the one, you are the one that we pray. You are the one, you are the one we adore. You gave the healing and grace. There are hearts always hunger for. Oh, hearts always hunger for. Hallelujah. Singahlala phansi bazalwane. I'm sorry, praise team, mhlawumbe ingoma lengingayazi ngesimba ntombi. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Otherwise ngiyaqhubeka imnandi siyayihlabela ngenye ilanga. Hallelujah. It's Counselor, Comforter, Keeper. Spirit we long to embrace. You offer hope when our hearts have hopelessly lost the way. Oh, hopelessly lost the way. You are the one that we praise. You are the one we adore. You make the healing and grace. There are hearts always hunger. Oh, our hearts always hunger. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Bazalwane, angithathe lethuba nami namhlanje emini yasekuseni ngikuhlonipha lokukhulu nangikuthobeka. Ngibingelele kuye umfundisi Reverend Hlatshwako nakumake. Ngibingelele leadership yonke bazalwane la ekhaya eMoneni FEA. Hallelujah. Is it Moneni FEA or FEA Moneni? It should be FEA Moneni. Hallelujah. Leadership yonke yala ekhaya bazalwane and also our team. Hallelujah. Thank you, brother, for the presentation. Hallelujah. Ngiyabingelela bazalwane bonke abantu abadala labakhona la labakomkhulu bogogo. Sibingelele bobaba, sibingelele bomake. Intombi emajaha lesingabo namhlanje la Sunday school labancane, praise and worship team labasishayelako na MC wethu la and also nemnakethi bekasinikelisa. Siyabingelela nonke bazalwane, vuselekani namhlanje kuseni egameni lenkosi. This is the day that the Lord has made. We ought to rejoice and be glad in it. Ayibonge inkosi. Hallelujah. Why do we need to rejoice? Is because the day has been made by our Father. Hallelujah. Ngoba ngifuna ukwazi, bazalwane, ukuthi the one who made the day is your father. So even the devil ongamesaba wena had to depend upon God to make this day. But whatsoever the devil planned came very late, because the maker of the day had you in mind when he made the day. Hallelujah. So nakalakha lelanga benawo emqondweni, so he put everything in place to make sure ukuthi wena you win, you succeed, you prosper. Hallelujah. So the devil is late with his accident, he's late with his frustration. Because when God made the day, he had you in his mind. He wanted to ensure that you excel, you make it in life. So this is your day. Hallelujah. Celebrate the Lord, make some joyful noise in the presence of the Lord. Hallelujah. Glory to Jesus. I'm so much excited to be here this morning. Namake. Hallelujah. We are so much excited, bazalwane. Asikati drag our feet when we came here. We came with excitement, we came with joy. Nayifika invitation, sayimukela, bazalwane, nekujabula lokukhulu, because we knew ukuthi we are coming to our wonderful family. Amen. Hallelujah. For this, congratulations for hosting a successful 2026 Overflow Conference. Amen. As much as we couldn't come here, but we thank you all the privilege in media we were able to follow. It was well organized, very powerful, amen, and impactful. Hallelujah. On my way driving up here, sifike siyema esiphofaneni, we met Apostle Mathenjwa. Amen. Savuselana naye, sabana a short time with him. Wathi kuvusele kakhulu. Amen. Nami ngibonga ukuthi ngimtshele ukuthi ngiya emoneni le ngakubona khona Overflow Conference. Amen. Wathi kuvusele kakhulu, man of God. Hallelujah. Glory to Jesus. Nelibandla, bazalwane, se Kingdom Glory Worship Center eMathanjeni, abantu abadala labangiphethe bathe ufika usikhonzele kakhulu, bayazunda le phansi, bathi usikhonzele kakhulu, abathanda wena siyabathanda nathi. Amen. Hallelujah. Are you ready for the word? Amen. Are you sure? Amen. Hallelujah. Look at your neighbor and smile and say, "I'm ready for the word." Hallelujah. Hallelujah. Galatians chapter number 6, verses 7 through 9. Galatians chapter number 6, verses number 7 through 9. Amen. Hallelujah. Siyabonga kakhulu, mfundisi, nalena la siloje khona siphatheke kahle, mfundisi. Siyabonga se ayibonga inkosi. Amen. Hallelujah. Thank you. You are a door to the church, mfundisi. Amen. Hallelujah. I came to this church now njengoba usewushilo ngemission by God's grace. Amen. Hallelujah. So siyabonga kakhulu, uNkulunkulu achubeke ezumusa la ebandleni. Glory to Jesus. KubaseGalatia 6 verse 7. Ningayengwa, uNkulunkulu akaphukutwa, ngobe umuntu uyawuvuna lokho lakuhlanyelako. Ngobe lowo lohlanyela enyameni yakhe uyawuvuna kubola kuyo, kodwa lohlanyela kumoya waNkulunkulu uyawuvuna kuphila lokuphakadze kulowo moya. Asingadzinwa kwenta lokuhle, ngobe nasingadzinwa siyawuvuna ngesikhathi lesifanele. Amen. Yilo izwi lami ukukholela inkosi, siyalamukela, siyalithabela Nkosi, siyalithobela. Lingemandla, linemandla. Khuluma ngalo, Nkosi, uguqule impilo zethu. Wenze nebuhle nokudunyiswa kwegama lika Jesu Christ Inkosi. Libandla lonke lithi amen. Amen. Kafishane, bazalwane, just a short recap ya 2 minutes. Yesterday sibuke indaba yokuthi nasikhuluma ngemlomusha noma ke sigaba sebusha, sikhuluma ngesigaba lesi most challenged in human life. Amen. Nasikhuluma nje isigaba lesinema challenges lamakhulu, sigaba sebusha. Sathi ke nasathane has come guns blazing, trying by all means to destroy young people. Amen. I-cry le general cry emabandleni, i-cry yabantu abasha. Ayibonga inkosi, we are challenged in the area of the youth, and we understand so because i-youth sigaba lakhona a lot needs to be done. So sasisebona izolo ukuthi what is the reason leyenza Sathane athande kakhulu. Utarget abantu abasha. I gave you four reasons, class, angithi? Sithi number 1, it is because lesigaba sebusha is choice or decision making stage. Ayibonga inkosi. Lesigaba sebusha sigaba sekwenta ama decisions nema choices. Lo naso umdala uphile ngama consequences of those decisions and choices. Hallelujah. Because in life sishiyo sathi you don't choose consequences, but ama consequences as a package of the decisions and the choices lowenzile as a young person. Sure. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kulevesi elifundo lapha ngumnake, very powerful, Proverbs 22 verse number 2. Delithi, "The rich and the poor have got this in common." Izinjinga nembuya zinanako lokufana nako. "The Lord is the maker of them all." Is the maker of them all, not the maker of them so. The rich and the poor have got this in common. The Lord is the maker of them all, not the maker of them poor and rich. What makes them to be poor and rich is the decisions they make along the way. It's the decision that caused the disparity of their results. Praise the Lord. But by origin, by design, the Lord is the maker of them all. Hallelujah. Hallelujah. So it is your decisions that decide your destiny. I-destiny yakho idecidwa ma-decisions akho lowathatha kuwe. Sifuna ukukhuluma sathi in life, whatever you shall become and experience is a resultant effect of the decisions that you make day in and day out. Impilo nje is sum total of the decisions lowathatha. Hallelujah. Silapha nje namhlanje, ngiyaphinda lo, we're experiencing le nkosi si experience because you made a decision to come to church. Should you have not made that decision, le experience esitholako ngabe uyitholi. Glory to Jesus. Sathi sizathu sesibili sithi, class, that he knows your potential. Hallelujah. Lokwenza athanda ukutarget kakhulu abantu abasha kulokuthi he knows their potential. So he wants ukuthi le potential yabo ibe aborted, ingabi effective. Hallelujah. Nasikhuluma nge-potential, sikhuluma nge-untapped energy. Hallelujah. Unutilized. Ngisho umuntu lomusha nje une energy leqhamuka, inherent energy leqhamuka kulesigaba sokuthi usesemusha. Hallelujah. So ufuna kumasathana kule energy leyo kumele awuya investa in doing pro destiny things noma ulungisa ikusasa lakho, uyi-misdirect leyo potential. Uzothi nawubuya, ubuye already i-energy yakho sebe invested wrongly. Ayibonke inkosi. Hallelujah. Sigaba sebusha sigabazalwane sekwenza izinto eziningi. So you need to start very young, start early kwenza izinto lezi sebenza noma zishape likusasa lakho, because destiny actualization is time dependent. Destiny actualization is time dependent. Whatsoever that eats your time eats your future. So now ufuna kuba successful in life, time must marry purpose. Isikhathi sifuna sishade ne-purpose, because it takes time for destiny to be actualized. Ayibonge inkosi. So sathana kufuna ukuthatha kulesigaba salobusha ke usicreate, usiwaste. Now uthi realize somdala ukhande ukuthi time is against you. You have not invested much yourself in the future. Glory to Jesus. Apha Satan athi you are having fun. There's nothing like fun in life. Amen. Noma kuliphi iBhayibheli, uma ufuna liphi lihumusha, angizange sengifike eBhayibhelini, mfundisi, ngikhande lifuna ivesi lelina fun. Let the believers were having fun. Who the fun in the Bible? Because fun is a short word for funeral. Everywhere there was fun, there was a funeral. Most of funerals emanated from fun. Bahamba bane fun, ugcine sekunekufa phakathi. Amen. Hallelujah. So you spend a lot of time having fun, the result of a funeral, either literal or funeral of your destiny. Amen. Life was meant ukuthi we exert a certain pressure to have pleasure. Ungeke ube ne-pleasure in life or in destiny ungaka exert some pressure. Amen. Hallelujah. So sigaba sekusha sigaba sokuthi usebenze kanzima, sigaba sokuthi you cannot be sleeping 8 hours while you're still young. Lo 8 hours lokhulunywa bescience, ukhulunywa bomkhulu nabogogo. Manje unfortunately nakhona futhi nasofike lapho usalala imbaba. Amen. La impilo kudependa ukuthi ufuna ukuphila ngescience noma ufuna ukuphila spiritual. Hallelujah. So spirituality is superior than science. Because kunema discoveries that science will never make. Le spirituality knows them. Hallelujah. Because iscience yakutshela ukuthi the basic unit of life is an atom. Hallelujah. And the basic unit of life is the Holy Spirit. Hallelujah. Things began with the Spirit of the living God. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. That's why in the beginning, God. It emanates, it begins with Him. He's the Alpha Omega. It's not the Alpha and Omega. It was an error in translation. Lo end akekho la. It's not the Alpha and the Omega, but it's Alpha Omega. In Him is the beginning and the end. He ends before He starts. Hallelujah. So things must begin with Him if they're going to end well. Because He will never Omega what is not Alpha. That's why the basic principle of life is in the beginning, God. Hallelujah. Hallelujah. So you must be invested in your spirituality and be invested in things lezishape likusasa lakho. Angifundisi maths, ngangithishela we maths wangisafundisa le science. Amen. I science ithi kufanele ukuthi empilweni ulale 8 hours so that utawukhona kuba healthy. Let me tell you, ngitshele nge ratio. Lilanga lina 24 hours. So now lala 8 hours ku 24 hours, that is 1 over 3, angithi? Now simplify to simplest form is 1 over 3. Sho lamagama, now observe iscience, uphila nescience. Ulala 1 over 3 noma ulala 8 hours elangeni. Uyothi nanga 30 years, uyobulele 10 years. 10 years wasted sleeping. You were only alive for 20 years. Now qhubeka waphila wafika 60 years, uyobulele 20 years, wavuka 40 years. Look at the amount of time that you have spent sleeping, snoring your destiny. Now ufika 90 years, ubulele 30 years, uvuke only 60. 60 years, 30 years ubulele. Okay, Makanza, what a wasted time. Glory to Jesus. Lokhu discover abantu abami la empilweni. Lona elishumi 1 rand ulala 16 hours. Lona million ulala an hour. Ay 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 ay. Amen. Asameka. Lona 10 rand ulala 11 hours. Lona million ulala an hour. Amen. So indlela ema result akho nazaba great, you should invest much of your time in working of those. You can't be sleeping to make it in life. Ngeke uthole marriage ulala sinoma kanjani. Ngeke upasse with a distinction ulala e college. You should be sleeping little hours so that you invest much on your destiny. So Satan knows your potential. Uyazi ukuthi nemandla, inherent energy longathi nangabe uya invest into your future, invest into your life, you can go far. So lakwenza kwemanje, he wants to make sure ukuthi isikhathi sakho uyasimosha lesebusha. You are spending it uphuza tshwala. Uyathatha isikhathi esikanani kuhlala letshwala kuze kudaba. Uyathi uhlala isikhathi esikanani ukhothana nema wrestler ugoqinisa. Okay, asisibese nje tshwala ubuhlalela ukuthi kuze kungene udaba, it takes a lot of hours kuze kudaba. Nasebukudalile, it takes a lot of time kusuka la udaba khona ufika la wena la khona. I distance befuna uyihambe in 5 minutes uye ekhaya usopa, it will take about an hour uye ekhaya sodalile. Because esikhundleni uqonde uyele ufuna uqale. So Satan ke manje uthi dakwa your destiny honestly yakho. When you're busy sitting down uhlalele esitawuni isisize sikungene, others are doing something that protesting. They are investing into their future. Now you realize that uyahlaphuka already, time is against you. Sekunebantwana sovele bazele, they want Your time. lukunakwa nguwe as a parent. Sure. Amen. Okay, Makanza, come on. Okay, Makanza, come on. Sure. Amen. Sure. Reason number 3 why the devil likes targeting young people: he does not want them to finish well. In life general, your take off determines your landing. So sigaba sebusha, sigaba sekutake off. Sigaba sekuthi seyasukuma le ndlu, it started from the foundation. So once the foundation has been compromised, it compromises even the walls, it compromises even the roofing. Saveze izolo sathi nakuthiwa kunento lofuna ungayicompromise noma awunayo imali, is to compromise the foundation. Hallelujah. Why compromise the foundation? Ngoba la ndleleni kungenzeka Jehova kwenzela umusa, ube ne break, ube nayo imali. Ufise mhlambe indlu yakho sowuyakha kahle, ushayela ngabo clay tiles, ngeke usakhona noma unemali ushaya nge clay tiles, because the foundation sowutshelwa ukuthi ufuna ubeke ngaphezulu. So don't compromise the strength of the foundation. Noma ushayekile, ungamvumeli meselande acompromise the foundation. Ungamane uthele wonke le crash, uthele yonke le mali iphelele khona, ihlale foundation. Zigcini zawuphinde ukhukhule, phinde wakhe ukuthi uyicompromise, ujaka uyibeka wena ngoba seyicompromise everything of the structure. So the devil wants to compromise your youth because uyazi ukuthi konke lozaba ngikho manje kudaleni is predicated upon the strength of your youth days. Nayikuthi yakho ibe tempered with, I'm sorry to say, ngibe sithi vele si very painful izolo ngithi noma sengihamba ngeva ngathi bese ngahashi kakhulu, but it was intentional to help you. It was intentional ukuthi ngifake inkani to generate anger within you ukuthi I don't want to commit those mistakes. Hallelujah, glory to Jesus. Ngoba now realize nje, urealize somdala sokuthi uyaphaphama, uphaphame sowuna 3 abantwana outside marriage laba different surnames, already something is wrong. Noma songaprosperisha la ekudaleni, kube nazo izinto, but sekune-joy yakho lengeke ibe complete because izawuhafulwa yinkinga leziqhamuka nokuthola abantwana outside marriage. Amen. Sebe affected ngisho lo mshado wakho lo sowuthole manje enkosini, sokuyi sowuvukile, sowusimisiwe, uthi ufuna kuhamba kahle into zaNkulunkulu, kube nemisindo, kube nezinto lezikuhoshulela umoya wakho ngekuthi ziqhamuka from those decisions you made while you're still here. Okay, because this is painful, but it's true. And unfortunately, so mfundisi, a lot of bantu bethu njengoba ngibuka le, some of them have gone through that. Bayakwazi buhlungu bekuzalwa outside marriage, the consequences, the pain that you go through yikhula ekhaya uqhamuke ukuthi wafika namama noma wafika nababa or whatsoever, wasala kagogo ngoba mama wakuthola ngaphandle and everything. Athi akhule ngaleso simo lesi, aphinde naye enze the same mistake yokuthi azale abantwana outside marriage. Amen. That's why bese kuba nenkulumo lengayithandi, but iqiniso lethi experience is for fools. Lethiwa experience is for fools, ukuthi wena ufuna experience into lesobonile abantu ba experience, because lana bashayisile, bashayisele ukuthi ungasashayisi. Nasokuthi nawe ufuna koshayisa, sosiphuphu kuphela ngoba bashayise ukuthi ungashayisi wena. You should be learning from them. Nasokuthi nami ufuna kokubona khona, so seyithi manje khuluma usiphuphu ngoba bashayisele wena, to teach you to see ukuthi wahamba kanje awufiki khona. Awushayisi. Musenibonile ukuthi abantu abahamba balala, abantu abenza lokho naloko, bathola abantwana outside marriage, kwenzekelwa naloko, ukwenzelani wena? Ngoba Satan ufuna kushiya an evil mark in your life. I'm sorry to say, bazalwane, I'm sorry to say, but asenibese bantu bami. Utasuka uthi uyalala outside marriage, nyalo nje, usesemuntu omusha ungakathathwa. Uthi usuka nje uthi uyabeleka, ulibale nge-C-section. Awusakhona ukukhiphela umntwana, ufuna ubuse uhambe zonenxeba. Uyothathwa ngubani already unenxeba manje? Awuqale ukukhuleka nokulobolile, but already sewuza nenxeba. So uyekhala abantu already uza nemasikazi. Yiko isikhathi esiningi, I'm sorry to say, lapha nabashada abantu bangena kungena amakoti bayakhala la vele, ungathi ukhalela ukuthi uyashada, ukhalela ukuthi la khona uza uscrap. Ungathi wena ukhaliswa lo muntu ukuthi i-reality yokuthi ngiyokwenda ngiyezulu lengalazi, ngishiya abazali bami, kanti ukhaliswa i-reality ikwazi ukuthi la ngiyakhona ngiya nemasikazi, nale nto ngiyibeka le ayisekho. Oh, Jesu. So ungamvumeli sathane abeke an evil mark, abeke isipilini lazabohaka kuyizulu. Ngeke kuye kakhulu esipilini because ngijabule, but ngivile izolo nabo ungekho, funa bebe khona izolo ukuthi angasibeki esipilini sekuvuka izinto zakhe. Number 4, why the devil likes attacking or targeting young people: he does not want them to have positive influence or impact. Akafuni ukuthi kube ne-influence or impact empilweni nasomdala, because baba sithe izolo, nasomdala you talk, you teach, you lead from the lenses of your personal experience. Now advice noma ukhuluma noma ufundisa, ufundisa ukuthi wena wedlule njani, uhambephi. So ke sathi ufuna kwenza ukuthi. Lo luhambo lwakho ungakhona ukuthi lube fruitful, lube productive, kuze nawufika loku destiny ufike u-empty, ungabaniki lutho abantu bakho. Amen. Because bambani, before you teach, you do. Acts chapter number 1: "In my first letter, oh Theophilus, I began to write to you what Jesus began both to do and teach." You can't teach what you've not done. If you will never be able to hamba purely as a young person, ngekukhona kuma with audacity and teach your children about purity. So lento lena isiza wena ngumgodla godla wakho lokuthi phatha kahle, lokuthi invest into Christ, lokufocus on spirituality, maintaining your spiritual identity. It's for a package ukuthi nase uma phambi kwebantu sethiwa sinika sigaba sokuthi lithuba awu advise umkhuluma, ukhulume ukuthi authority, audacity, without shame, unapologetically, because uyazazi ukuthi I've walked the talk. Amen. Otherwise nawufika le phambili, nawufika ungakahambi kahle, noma sewuyeluleka, uyebeva bakhuluma kanti ukuthi umama kusenze sihlangana noma segoshela sikhulu uyakhuluma, uve ethi yebo yena uyakhuluma, kodwa ude that audacity ukhuluma. Ngiyasho nje bazalwana, akusho ukuthini kona ngibona ngiyasho nje ena lokuthi nje ngiyasho, kodwa ngisho umlothi nje bazalwana ngiyasho, ulwa nezinto ezimtshela ukuthi lento isho uyehlulile kwawo. Sengathi nawukhuluma siye ngahle u-apologize, ngahle ukuthi cha bazalwane, ningangithathi la, kodwa nje kuyiqiniso, noma singe sinjeyana thina, kodwa kunjeyana akusasingo ke lokho. Ufuna lokho Satan, ngoba kumele kube ne-authority, kube ne-power of transforming and imparting people nabafundisa ngento lekwehlulile wena. Ngeke utshele abantu bakho uyinkala uthi hamba inqondo ubugwegwile wena, because bafunda kalula abantwana ukuthi bakubuke more than ukuthi batshele ukuthi abenzeni. Amen. So we ended there yesterday and then we pray. Namhlanje bazalwane, la Galatia isahluko sika 6 verse number 7 kuya 9. Apostle Paul lo, Reverend, part of his apostolic ministry, he's writing to the church in Galatia. Amen. So ngiyabhala ke lebandla limentorisha, alakha, likhuthaza njengempostoli, njengababa wabo in the Lord. Ufika la khona ke nasiyana sebavaleliseni the last chapter of the book in Galatia. Ubanika namagama la, uqala ukuthi number 1, do not be deceived. So ukhuluma like a parent, a responsible parent. Ukhuluma njengemzali lohelwako, uhelela abantu ababo, uyabayala. Bantu abami, ningayengwa. So namhlanje nabazalwane, I came with that burden. I came with that burden. Ngithwele burden yemfundisi, the angel over this house. Kuthi ku-organize, kunivumele organize umsebenzi is because enhliziyweni yakhe unekuthi bantu abami ningayengwa. Nakathi Paul ningayengwa, kusho ukuthini lokho? Number 1, sho kune possibility yokuyengeka. Abekeke athi ningayengwa kanti ngeke uyengeke. So there lies a possibility of deception. You can be deceived as a young person. In fact, there are a lot of agents la ngaphandle lasebenza nje indaba ye-deception. So you can be deceived by many things because kuningi lokula ngaphandle lokufuna kuyenga, ikakhulukazi balabasha. Ingakho Proverbs 1 verse number 10, ivesi lethu sonke la Sunday school: "Ndodana yami, uma izoni zikuyenga, ungavumi." Because ku possible kudeceiveka, ku possible kuyengeka. Glory to Jesus. Namhlanje we are living in the times of social media. Social media, one of the things it heralds is deception. Social media heralds deception. Ngayengwa namhlanje social media, ngayengwa nakule television loyibukelayo. Because nje abantu abangekho ku television bagama lang two telling a vision. So when you watch i-television, you are watching somebody telling you his or her vision. Vision about life, vision about success, vision about many things. Namhlanje nje nawuthi yabuka onke lama soaps engiwathandako, kunemuntu logijimisa ivision lethi now successful udinga kwethwala. Kuthi soap la methwala khona, the beautiful ladies ethwele, and look at lento lesithele le spread we TV. Nawuthi yaphuma la ngaphandle emall, uhlala nentombazane very beautiful, but ethwele, hamba ngenyawo. Le vision has been sold by the devil to those who. Buka the television. Amen. So that's why nje nawumuntu omusha, you must not spend a lot of time watching television. Because now umusha esikhathi esiningi ubukela i-TV, umukela umuntu atshela wena i-vision yakho, uyakha nini una yakho. Lekudiscover laba spend much time bala ngaphambili kwe-TV, abangeni ngaphakathi. Wachitha isikhathi esiningi ungaphambili kwe-TV, ngeke ungene ngaphakathi. Laba ngena ngaphakathi abami ngaphambili baya somewhere. Bese i-TV yabafuni bafaka phakathi. When you're busy minding your business, sho njalo nake, minding your business, being business minded. Tawufuka be TV, bahamba nanambodi, bakufunela emasimini, bakufake phakathi. Yeah. Ayaya. Ungene phakathi kwe TV, ungekho ngaphambili. Labahlala ngaphambili babukele wena, lo ngasi ongayibukeli TV. Don't spend my time watching TV, awuyoze ungene phakathi. Sure. So there's a lot of deception that is looming around in this world. Hallelujah. Well, this kind of spirit, the current times are deceptive. Well, ikhathi esiphila kizo ziyayengana. There's a lot I'm going to share with you ukuthi le ikhathi lezi ziyengana izinto ezikanjani. Sinebangani, friends. That's why one of the ways to maintain your identity is to keep kingdom-minded friends. Ungeke maintain your identity as a believer ungagcini bazali bantu behlobo lwakho. Birds of the same feathers, they flock together. Ubusisiwe umuntu ongahlanganyeli nalababi nasemkhambathini walabaphukuta uNkulunkulu. But uzindla wasemthethweni kaNkulunkulu, uzindla kamini ebusuku. Loyo will be like a tree planted by the streams of living waters. You will bear fruit in your own season. Ngeke ukhona ukumaintain your identity uhamba nabantu labangasiyo le identity longiyo. Ufuna uthole abantu behlobo lwakho. You must find your clan, you must find your tribe, like-minded people. Uhambe nabo. Ayibonge Nkosi. Hallelujah. There is a verse in Genesis, isahluko sika 13 verse number 12. Mhlawumbe ake sifundeni, ake sifundeni ngoba it's a Sunday namhlanje, ake sizame ukwenza kufunda. Uma isikhathi sami ngisaba nesikhathi ubani 5 past 11, siphuma 12. Okay, asisheshe mntwana, ngicela ufunda fast. Genesis 13 verse 12. Genesis 13 verse 12. Yes, ma'am. Abrahama wahlala eveni laseKhenani. Abraham wahlala eveni laseKhenani, yes. Lothi yena wayawuhlala emkhatsini wemiti lesethafeni lemfula. Babani, it was after Abraham had separated with Lot. Amen. Hallelujah. Glory to Jesus. I am funi ngene manje, ngiyathemthela kulezi ndaba zimnandi man. Amen. Hallelujah. But nje i-destiny ya Lot yayingasi tied to Abraham. I-destiny ya Lot yayingasi tied to Abraham. When God called Abraham, he called him alone, not with Lot. And then Lot went with him. Amen. So nasibafika ke lena ke sibafika ke sibafuna kuqatshaniswa i-increase, ngoba increase kwayona comes with problems. Hallelujah. Hallelujah. So nesafika sebaqabana sokuthi Abraham, we are brethren, sibazalwane, we need not to fight. Bazalwane bami. So let us separate, asehlukane. One of the mistakes that Lot did was to agree to consent kwehlukana Abraham. Unohlobo lebantu lofuna ungavumi kwehlukana naye. Amen. Hallelujah. Ngoba whatsoever result bekanayo Lot was because of his proximity to Abraham. Amen. Wafuma abantu babehlukanisa naAbraham, nakaletha le data zehlukane bayithatha Lot. Okay, asiyeke leni. Nasebehlukene, lithi iBhayibheli Lot wafika wahamba wayokwakha lofuna khona umntanami, waqalekisa eduzane nedolobha leSodoma. Akazange akhe eSodoma, wakha near Sodom. Amen. And then it went on and went on and went on. Now fika kuGenesis 14:12. Asambe something 14:12. Ngifuna nive kahle. La sifunde khona ngo13:12 to 14:12. Shona magama singathi yi-cycle. Niyekuva manje? I-cycle ye chapter. One chapter wakhe near Sodom. Ake sive manje ku14:12, just a cycle of a chapter. Kuthiwa Athathana Lothi labeyindvodzana yemnakabo. Kungesikhathi ke manje uNkulunkulu asebenzele umusa Lot ukuthi Abraham am intercedele ukuthi njengoba iBhayibheli ibhujiswe eGomora neSodoma, amane aphephe, apheshiswe Lot. So Lot ke manje uzopheshiswa la, uzoba delivered from Gomora and Sodom ukuze nayibhujiswe yena abasa outside. Vani ukuthi nasa adeliver alandwa ulandwa ubufunda mntanami. Njengoba abehlala eSodoma. Njengoba bekahlala eSodom. Lena sifunde khona kuthiwa wafika wakha next to Sodom. Kodwa nasakhishwa ukhishwa sophakathi eSodom. He did not build inside Sodom, but he built near Sodom. But what happened? Sodom developed yamfaka phakathi. So kunenhlobo lezinto ezamlahlekele by association, associating yourself with wrong people. Uthi when I'm sitting next to them, but awulukwazi ukuthi wangena nemphakathi. La uyothola uyothola sophakathi. Yaphakathi emjolweni, phakathi etshwaleni, phakathi ezintweni because of association. Akazange adesire ukuthi ngifuna ngena phakathi eSodom. Yena intention yakhe yathi ngakha duzane neSodom. Kuthi iSodom yadevelopa nini nakaphaphama we can be phakathi in the midst of things. Sure. Uyathi realize mntanami uyirealize unabo sugar daddy nabo baba labadala baganje kodwa mabagana nini. I associated myself with wrong people. I-identity yakho already of spirituality. So ungayazi ukuthi yake yasala kuphi. So be mindful of the association. Amen. So you can be deceived by friends. You can also deceive yourself. Yo. And deception comes in many areas. It can come through social media. It can come through television. It can come through friends. It can come through the current times. Yabona it can siphila kizo manje because of kwanda kokubi. Now uthi uyabuka onke lamaphepha, the media and everything, you can be deceived to believe ude khona. The shameful stories we are reading about pastors. Pastors that look so articulate, men of oracles. Nakavezo lo muntu ahlabelela ashumayele wena ungaphendula abaphansi. But uva lama stories of the things that the person was doing. You can be deceived to believe lento khona shota yikho. Yeah. The times we're living in can make you to be deceived. Ungazi ukuthi ikholwa into lengekho and also deceive yourself. Asinibalele izinto, I'll be very fast. Noma ungakayibhali nje phasi umbuke mntanami. Lo ungayideceive ngazo wena as a young person. Njengoba ngithi Paul, don't be deceived. Number one, you can be deceived to believe that kuqala ngawo kwamusha. Okwemekhethu ungayengeni. Sange saba basha nathi. It does not start with you. Awukuwena bomama wakho, don't be deceived. Nabo baba babe nemabele lamile. Yebo. Don't be deceived. Nabo bake babe nefika nje ukubabona namhlanje usababona noma bayale noma bayale. Don't be deceived to believe emadimples aqala ngawo nagogo wakho bekanawo amadimples ahohloka. It does not start with you to have such a body. Lothi naligqokele usizo kwanawe ukuthi umuntu angasekhaya. Ingane yakwethu sikuhlale sikunamathele kubaba. Esinye zabo bazipha basabahobosisi babo sezingasahlali izinto zazalunga njengoba sebangena ediyeni nje sebangena emgqonyeni. Bake nabo bagqoka bakhipha yonke into. Lake lukhalo lwaba ngaka nje kwalamanyovu. So it does not start with you to be beautiful. Aqali ngokuba handsome, aqali ngokuba muhle mfana wami. Aqali ngawo wena mama senu, sasinawo la. Sure. Yeah. Oh Jesus. You can deceive yourself. Number two, good you are smarter than everyone. Don't deceive yourself to believe. Kunjengoba abazali bakhe abafundi kakhulu kunawe, wena sona masters uhlaliphile kunawe. Your education cannot outsmart the experience and the wisdom they've gained along the way as they grow. So don't deceive yourself nje ukukhuluma isiNgisi nje abakuva. LesiNgisi labanye bala gogogo abasikhuluma kodwa bayakuva ukuthi udlala ngabo. And ngizolapha wena buka makhenze uyangelapha namba bona. Because kunesingisi osikhuluma ukuthi weqisela gogo wena gogo abezo kaneke ukuthi uyamtsotsa wena. Noma sikhuluma isingisi. Don't be deceived ukuthi when you are speaking English abakuva. Don't be deceived to believe that you're smarter. Ungabadoja bonke labantu. Yes, ungabadoja, but when you dodge life and the integrity of life. When you are dodging people, you are dodging yourself. Never be deceived in life to believe ukuthi empilweni noma yini loyenzayo awubonwa muntu. In life, there will always be an evidence. There will be somebody who sees you. Ngishumayela ebandleni lethi we are not alone. In reality nje, you will never be alone. Mina ngikhulele emahlanzeni, ngisemakhanda namhlanje, ngisaphuma yoqoqa inkomo zami nembuzi zami. Hallelujah. I've got this consciousness, noma ngathiwa in the thicket alone, I'm not alone. Ngiko kwangisize ngoba le consciousness ukuthi uze into ngeke ngiyenze ngekuqala ukuthi angibona umuntu bese ngiyayenza, ngoba ukhona okubonayo. Uma ubona ukuthi noma kayini ongathi uyayenza ungabona umuntu, one day it will be unveiled with somebody saw you. So there is always an evidence of somebody walking next to you. That's why spiritual Bible, we are surrounded by a cloud of witnesses. Noma ekhanda sibene ungathi uyakhona, they are not alone. We are not alone. Kuma kanti you are not alone. Awuyoze ube wedwana. There is an evidence, there is a witness of the journey that you are walking. So don't deceive yourself ukuthi utawuqalaza uqalaza ukuthi akude lo ngibonako. Sengila university. Sengila eCanada. Ngila Harvard. I can do many things, ngenze noma ngayini. Ngathi nangehla nje indizeni esikhuphe ngibuyise amajazi ami ngingumfree. It will be very late. You can deceive yourself to believe ukuthi lesifundisako is old fashion. You can believe and deceive yourself ukuthi lesifundisako ku outdated. Lento efundisa bo Reverend Hlatshwayo semuva kakhulu, thina sima 2000. Asasi relevant the time. What we are lesifundisa kona is the integrity of scripture. It's what founded everything. And kuyawudlula izulu nomhlaba, kona kuyakumazi ube phakade. It can never be outdated by the time. Akuyudlulwa ikhathi. So the ordinances, the precepts, the principles that we are teaching you from the scriptures are principles that you need to walk in keeping with them in spite and despite the changing times. Nokuba ziwa izinkanyezi, zingeke izithembiso. Kuyawudlula edlula izulu nomhlaba. Umhlaba uyaguga njengengubo. Nani yabona ingubo iguga kanjani? Ngibanje wabona ingubo neguga. Uthi nayi ingubo yaguga. La nto ifundisa. Ingubo is one of into legugu ungayiboni ukuthi iguga kanjani. Uzwa nje seyifaka emakhaza. If you have been observing ingubo zakini lezindala, zihamba nani usika bonke, hambe nani. The next usika ufuna ukuthi songezelele. Usukile ubusika balonyaka bebantu akubantu ubusika balonyaka. Ngile ngubo seyuze strength sokubamba iwomf. Akaphashata kapata. Hele yabashata. Yona ihohloke, ayisali phansi, awuyiboni iphuma iqembu. But iyaguga ngikuthi ibe ngekuya nje ingasali effective in doing its assignment. Lo mhlaba lo uya ngekuya uluze ivele. Izinto solo zikhona, but the value of things is diminishing. Nasikhuluma ngo lack of unemployment, abantu bethu bafundile, abakhona iqhash. Lama class akakavala, lama class akabhidliki, kodwa kuphi umsebenzi? Amen. Amen. Hallelujah. Mina ngathatha i-early retirement 2020, ngayekela kuthishela. Lesikhala sami la ngaphuma khona sola ngingena kuna namuhla. Mhlaba uguga nje ngoku. The post is there. Sikhala sikhona. Le class ikhona. Bantwana bakhona. But it's not effective now, the system of employment. Mhlaba uyaguga. Khona ezakwenzeka. Lo hlakaniphile kunemuntu obhala mene mene tekel uFarisi. Everything of this world have been weighed. Fakwe esikalini. Masinyane lembuso lefuna usuku. Glory to Jesus. Okumakhathana ngive manje kuseni. Mando shaka brata kapata shaka kapata. You can be deceived to believe good process is delayed. You can be deceived, ungayengeka ukuthi i-process i-delay. Never be deceived. Everything in this life need to succumb to process. Yingakho ngisho umprofeti nakafika abekathi according to the time of life. Should he is a prophet, but I subject my prophecy to process. Praise the Lord. So don't believe, but don't be deceived ukuthi nawuhamba kahle empilweni, ufollowisha iprocess, uhamba kahle, ulandela zonke izigaba, you are being delayed. You are not delayed. Lento yakho ingemandla ngekuhamba kwezigaba ivuthwe kahle. Athelwa emanzi, lakhiwa emanzi. Lashintsha khona ukuthi azabele wayini was the process of walking with them. Awazange athelwe akhiwe aphuzwe there and there. There was a process lalidlulisa kiwo lamanzi ukuze iguqule the taste until it become sweeter. So ivumele iprocess. Don't rush. Don't rush. Angikhuluma nto bami, don't rush. Don't rush. Nasingakafiki isikhathi sokuthi kube khona lokukhulumisa ufuna ukuthatha, don't rush. Ngeke kusite kuzama ukuposta utshele bafana, "I'm looking for somebody lo age bani bani." Ngeke kusite kuzama kufaka ema post times whatsoever lawafaka khona social media, so veze ithanga linye, so veze incence eceleni. No, ngeke kuzokwelekelele. You are rushing things that should not be rushed. Umshado wakho is coming as long as you are committed, you are sold out to the things of the Lord. Your package is coming. It may come late, but it will become the latest. Don't rush. Amen. Losifunele kona ngenkani, kuyothi noma sekulethe inkinga ungazi ureporta kuyo. So allow the Lord, allow the process yokwenziwa izinto zenkulunkulu, lezinto zize kuwe and be delivered unto you. Hallelujah. Ungavumeli impilo, ungavumeli bangani, ungavumeli social media ikufakele pressure ukuthi ufuna ube so married masishana. In fact, bantu abami, another thing efuna ngadisivekile. Don't be deceived to believe ukuthi the ultimate goal of spirituality is marriage. Angikhulumele abantu abami. Uyakhonzeka uNkulunkulu umusha. Enjoy God while still young. Pursue him. Be invested in him while still young. I told you testimony yami nangifika lokuqala ukuthi ngaqala kuluse emabandla ami emathanjeni kaQomda while still young. Ngaqala kushadisa ngakashadi. Ngakhansela ngakashadi. For 4 years ngisethuwe emabandla. Ngishumayela lelinye nga 9 to 11, ngigijime ngelinye 11 to 1. For 4 years angafiki la Dlamini. Ngiyi-national secretary wabantu abasha. Ngisebenza nasemangweni, ngisemakomitini ebafundisi. Glory to Jesus. Hallelujah. Amen. So bantu abami, khontani uNkulunkulu, invest yourself. Hayi lo ukhonta uNkulunkulu lisho ubuke uNkulunkulu bukele bafana. Nangathi uyaqala uyaposta, sibona ku multimedia kunentombazane bamalothetho ukubuka, sovela ufrustrated, bayathathwa ngapha nangapha, so thina solwasinalo. Nawe sozufuna foselela ngenkani. Le nto le is not about the congratulations emabhaluni lamuva. It's life. Allow the process of things. Ngijabule mntanami lokhu lofakazela wathi ngabeka uNkulunkulu, ngathi before kufika umfana ongithathayo, there are certain things lengifuna bese kunazo uNkulunkulu. Ngifuna bese kunemoto yami, ngifuna bese ngikhile ekhaya, ngifuna senginani nani. Yivumeleni le process ihambe kahle. Umntwana uyaphuma nje university, mfundi, asisho ngeke kwenzeke. Kuyaphuma university, bazali bakho behle benyuka, bazama, badayisa inkomo ukuthi khona ebhadalele ufunde, uthola umsebenzi, awusaholi ngisho kanye, uholela imfanele. Awu kahle wena. Mama ungasebenza kathole nabhodi lokusho oqhamuka kuwo. Wena nje ultimate goal yakho ukuthi uthathwe. Don't be selfish, man. Improve the status of your home. Akuzame mama ukukhipha kosofa labadala ufakela abasha. Nalo mfana lozako uzomletha azobona ahlala kosofa lasho bathama nguye. Uletha umfana uzobona la khaya urenta kwazitsha azawudlela kizo lo 2 minutes bajike ngoba kude ukuthengele la khaya. Konke lokho awukuthenga uyakuthenga khona leso uthenga emendweni. You can't. Uraiswe local church, so uzohamba nje kude lokuthenga nje ku local church, uthi ngilana khona khona is the teachings of the local church. Ngicela kushiya ama mics beku praise team, ngibonwe ngihlabelela, ngicela kuthenga lamashakashure. Don't be deceived. Process pays. Go through the process. Uyavuthwa ezohamba kule process. Ayiphuthuma izinto mntanami, ayiphuthuma lezi zinto zakho lokuthi uyavuka ekuseni ngenye ilanga, mfana wami, uve jabula udenze nje is a proof ukuthi uzaba indoda kusasa. Akusho ukuthi ujabula usofuna uhamba umfunela ukuthi wenza njani at the age of 15 years. Allow the process yekuthi akheke, kuvuthwe, kuhlale kube well established, kuze nasewuthethe uhlale umuntu khona ephila for a long time. Lento yomshado is a commitment. Ayifanani no one dating, ayifanani nalowo mandla longawezwa nowudumisekayo. Lento yohlala nemuntu 24/7 for all the days of your life. Kufika leyo khona uhlala naye, kufuna ube u-undergo le process, wazibhanga izinto, wazibamba zahlala, kusase kufika emshadweni lasethuke gree khona kanti uthi uyigodlile lezi. I always say, mfundisa abantu abami lebandleni, ngithi akameli ukuthi ungathi unikezwe inhlavu uthi uhamba nalesibhamu sinenhlavu ezingu-56, bese all the way nakuthi kuvuma ugolo uyaqhubeka bhayi, uyahamba lonke way, vuka holo holo, hawu no pa. Uzayikhumbula le nhlamvu sekuhamba libhubesi. Usele nathula. Uthi ayidubula lishaya unyawo lize kuwe. Seliwounded. Sefuna idefend uyakhumbula inhlamvu odlala ngoshaya igololo. Le nhlamvu akusize khamba udubula noma ngayini. Selibhubesi leliyakuhamba. Sure. Jesus. Awumathanda glory. Don't be deceived. Well, undergoing through the process pays. Kuthi bamba kuhlala umvuzo. Maintaining unemvuzo. Don't compromise your identity as a child of God. Bantombazane bami, where are the girls? Where are the girls? Nikhona abantu bami? Stand on your feet and shout. Bantu basanami, thank Please don't be deceived. Ningayengwa, ningavumi balale nani bangalishadi. Ungabanikezi kukusi. Bangashadi, ungabanikezi. Never commit that mistake. Noma asa engagile, noma samlobolile, akabambe. Angathi ngesintu sewami sengilobolile, asisebenzi isintu la, sisebenza sikholwa. Sikholwa sithi it must be blessed on the altar. Hayi Pastor. It must be blessed on not phansi kwesihlahla. Umuntu lo represent izwi in the office and the capacity of God must stand representing God to declare you husband and wife. Ningakuvumi most of you bantu bami bashade sebalele. I don't have time. Ngitawungena to those things the pains of ukushadana selele. As much as ningasidoja but there are pains, there are consequences. Asengibe se consequence lengaba khona. Nathi ngiyafika emshadweni sengidojile along the way. Bese ngibathola abantwana. You will never have the guts to ask for God umntwana. And demand umntwana. Because uyakunosa emthandazweni kuvuke into lethi mhlawumbe kulongethembeki. So place yourself at a clean slate. Should anything ahambi kahle, utoba ne basis of going to God. But God, udeclaration umfundisi asishadisa wathi udeclaration the blessing of fruitfulness. And you said nomusibusisa thina wathi let us be fruitful and multiply. Where is the fruitfulness? Where is the blessing? Where is the fruit of the womb? Ube nesibindi sokufasta uye kuNkulunkulu. But nangabe wazi kahle ukuthi khona umuntu othi khona uNkulunkulu, I'm telling you, umthandazo utawethiwa. Number 2. Kwalo muntu lokudeceive utawulena kungakuthembi, kungakutrust. Uthi now promoted emsebenzini sosebenza lemisebenzi lesekhona lesikhathi lesi. Lemisebenzi seyikhona manje kwayona iyaganga. Ayifuni ukuthi umuntu wesifazane yedwa ibaqhatha ma genders. Iphoyisa ngeliparent amthola amasikade amabili khamba la lidumo. Nani banesi OPD ebusuku night shift fanele bekhona wesilisa fanele bomsikazi. Ngitakwetela nobabili lapha gqile enhloko yalo munye lomunye. Ifike indoda yakhe into check into ema-routines ikhambe lo muntu azelelela kuwo kube ngazi ukuthi i-complaint yenza kade engayenze all together is a coincidence. But sento uphila impilo yokugadana ngelusana ucingo alibeka phansi aliphakamisa. Ngubani umshayeli ngubani ngoba ukwazi ukuthi wena wethembeke wehluleka kungethembeki kuye. Ubone kuye ukuthi wena khona compromise. Wena khona kwephula bona ukuthi nje mase Amen. Thank you so much. Thank you so much. Mhlawumbe sebona ikhamera. Amen. Ibe sebakhashane lo. Hallelujah. Glory to Jesus. Ake nizibe bazalwane. Hallelujah. Don't be deceived. Ungabavumeli to have sex before marriage. Don't be deceived. Ungamvumeli akwenze udisrespect your parents because of him. Nangabe akufuna ukubona bathi batali bakho usuphuma kuphi kuphi. Don't disrespect the instruction of your parent for him. Uthi ngoba sewusemathandweni wena and then you choose to respect him more than your parent. Ungeke usacrifice i relationship ya 25 years with your parent for a relationship ya 2 months. Your parent that have been with you through thick and thin, bakumandarishile, bakufundisile, bakwenza yonke into, bese uyabadisrespecta because of the deception of a young person longamani nokuthi leyakushow kuliqiniso elingakanani. Uze uzofika isikhathi sokuthi vele uyahamba uyoshada, uhambe already bazali bakho sebene-anger towards you ukuthi you have disobeyed them. Don't be deceived. Baba futhi ngifundisa zona, don't be deceived ukuthi umvumele ahambe akushade angaloboli. Don't be deceived ukuthi ahambe akushade nokuthi kusho wena hamba umqele ekhaya ngeke ngale mama. These are the kind things we learn, we hear from our children. Kusuka lamantombazane athi hamba akunankinga lekhaya, atshele lo mfana le family structure yakubo kuthi ngeke babe nenkinga bomalume bazange babe involved ekuraiseni, ngaraiswa ngumama and mama loves you. Utawubita nje umalume ngamenta asho ukuthi angabizi namalume, khona umalume athanda khona futhi indaba zingangelanayo kana akafaka nasandla. Ngakutshela bize malume wena nje fika nje noma phatha lo 5000 ufike ucele ngenkomo nale nkomo ngiyacela mama ukuthi ibe 5000. Those negotiations ukuyizamela wena, I'm telling you, you are creating a crack in your marriage, in your future. Leza kwenza ukuthi ungakhona ukuhlala kahle. I always say kulama mistakes manje ngithi esikhathi ngawafundisa. One of the mistakes you never commit as a young person, will reveal all your family secret to a boy before he marries you. Mtshele zonke imfihlelo zakini before akuthathe. Yiko Mordecai had to tell Esther, ungasheshe batshele ukuthi umJuda. Ngoba kuyakuvimba lokho. Abakwazi ukuthi umJuda or so enthroned as a queen. Izindaba zama-negotiations emaqele nemalobolo azingafakwa nguwe, ungabi involved. Nakathi uyayikhulumisa uzama ukukuvezela ukuthi mina becabanga ukuthi mane ngiyocela njena ngifuna nje ukushada masinyane bese ngeke kulunge baba, ngeke akuvume namama ngakuvume baba washona angiguquke ethuneni inkosi ithi ungithatha ungalobolo. Yilwa nje zama le process bantu bami lesikhuluma ngayo le is very powerful mfundisi. It anchors your future, it anchors your life. Engayifundisa into engasayithandi lona nami. But maqiniso lengingwayekele la. Because we are living in a generation, in a time la khona izinto zitshaliswa khona. Sizama kwenza ama popcorn, sizama kwenza ice cream thing. Kanti ngoba ice cream thing, kuyi popcorn thing, it won't last. Nakulastile kuba nama problems, kuyabangela inyongo, kubangela whatsoever. Bafana bami, where are the guys? Nijalo isiso sabonani. Hayi nansi uthule sabonani. Kanti nomeni. Hayi sebangizonda mfundisi bathi ubahlakaniphise abantu, but these are truths. Bafana bami, don't be deceived. Ningayekwa nani. Don't be deceived. Amen. Amen. Don't be deceived. You can be deceived to believe that beauty is all there is for marriage. Don't be deceived. Don't be deceived by the structure. Don't be deceived by many things. Amen. Because one of the things I told you last time I'm that the greatest mistake longayenza njengomfana is to marry a Delilah. You remember? But one mistake you must never commit is to marry a Delilah. A Delilah is a beautiful girl without God. Is a lady with color, without character. Is a lady with curves without character. Hips without the Holy Spirit. In jeans but not in Jesus. The assignment yakhe is to cut off your consecration. Yena ufuna nje emandla akho, ufuna kubona ukuthi lokhu uNkulunkulu your spirituality isime kuphi and cut off lamagode akho. So don't be deceived by beauty. When you are looking for somebody to get married, these are three things you must be looking for from a lady. Number one, character. Number two, attitude. Hallelujah. Amen. Glory to Jesus. And then was third, condition of the heart. Those are three things. You look for character, you look for attitude, you look for the condition of the heart. And all these things, these indices, nakazawuphuma kahle abe laphelele lo muntu loyo must be spiritual. Don't be deceived by the structure. And again, don't be deceived nobody, boys and girls, to believe ukuthi utawuthatha umuntu arrow bese uyamshintsha. Angiphinde, don't be deceived to believe ukuthi utamthatha arrow umpheke. What is nice? Wake nje wathenga umbila la kamanzini lo half cooked. Wayena egundwini yokupheka nawusavuthwa. Nawuvuthiwe umuzona ye-test. Udla nje manqobo lofuna vele ngazi ugcina ufaka siwayo omkhulu akusasiye lo mbila ofisi. Umbila funa nawuvuthwa uvutho wazi. Don't be deceived to believe ukuthi cha mfundisi akunankinga yena akasi too spiritual kodwa nje ngizamzama ngizamnikisa enkonzweni ngizamkhuthaza. Hey nikhiphe lesifo nabantu bethu. I'm sorry to say kusuka umntwana wethu la e free evangelical ayintombazana simkhulisile emfundeni awusibela inkunzi esayona. Naso lesingakasindiswa. Bese umntwana wami kodwa noma usabuke nje la. Uvathi cha mfundisi ngiyamzama ngakudayifaka kancane into yasekhaya. Nawe uyogcina kuyini? Ah dlala ngami mntanami. Dlala ngami. Kusukela nje tsotsi wemfana ongasindiswa umngane ube nebelief ukuthi awuphenduka. Ehlule thina shumayela. Ahlule mongcwele lokhulumisana onke lamalanga. Bese wena ungumkakhe utamkhulumisa phenduke. Uyifakela ne-office laNkulunkulu. Uyifakela ne-office la Holy Spirit. Ufunelani umsebenzi vele onganayo capacity yawo. I-capacity yawo is to find somebody who have been made by God. Akazange Adam azakhele Eva. Eva was made by God. Adam waba umreceiver wathi mthambo namathambo wami le. Wena uyifakelani ekusebenzeni kaNkulunkulu kwa Adam amsebenzisana. You know lento lena ngikhuluma bazalwane painfully with a burden. Lapha sinebazali. Yingakho ngithena ngibuke next time ngifuna ngithole nodwa sikhuluma sodwa. Sibe even offline siyikhulumele thina sodwa. Sokhuluma amaqiniso. Because kunezinto lefuna siyikhulume siyihlele but zimaqiniso. One of the mistakes you can do ezintombazana or umfana ukuthi na uyashada umele ushade a stranger. Miss Israel nawuthatha umfazi wawuhamba endlini yakini ufuna khona. That's why Abraham nakathuma incebo yakhe ukuthi uyomfunela umfazi wa-Isaac wathi hamba endlini yakithi in my clan, my tribe, and look for a wife. One of the mistakes you can do njengentombazane or umfana ukuthatha a stranger. Stranger comes in many aspects. Can be a stranger or yeah, it can be stranger spiritual. Kanjani bantu bami asingivuse mina kanjani? Wena you are spiritual. You are filled with the Holy Spirit. You believe in tithes. You believe in commitment. You believe in the house of the Lord. You believe in honoring men of God. And then you marry somebody who is not even a tither. You marry someone who is committed. Sinenkosi nabantu abasha nje akekho kodwa wala wala bandleni. Siya kuni mission or national. Siya mission akekho mission. Ngathayimane nje loqhamuka nje noma sambili la phambili noma uyafaza yela faka izandla amajila akazi noma ufuna sifake noma sikhiphe. Akazi neprotocol ekuvusela esontweni. Faka isandla silapho kathi ngivusela baba wami lapha. Bese wena serious as you are mntanami having grown in the things of spirit committed in prayers and fasting so usukele lo mathayima lo tsotsi lo. Mfundisi ngixolele manqeke inkosi. But I want to tell you lezinto lezi lokhanda zikhulunywa abazalwane ukuthi bazalwane akembekise ngisayona kodwa lesindisiwe angazasho njalo already something is wrong. Don't fall for that deception ngoba kunemikhitshana yakhona izawuqhamuka. Go for somebody of your clan, of your tribe. Umfree akayi umfree or umfree akayi evangelical or umfree akayi alliance or umfree akayi laba kini. Laba something doctrine. Whatever God designed or put in place cannot be changed to suit you or your decision. Whatever you do in secret, God sees. You cannot hide it from Him. You can mock us, but not God. You can dodge us, but you cannot dodge God. Jacob wakhona kudoja kuyise, but hayi uNkulunkulu. Nafika kuyise wathi I'm Esau, wakhona kumdoja wathatha iblessing. But nafika kuNkulunkulu wathi I'm Jacob. You have to be honest because you cannot dodge God. Amen. Wathi kuNkulunkulu usho kahle vele Jacob, I must change your name first. You will no longer be called Jacob, you're called Israel. Kuyise wammanipulate ungabayenga abantu, but ngeke umyenge uNkulunkulu. God cannot be mocked. Hallelujah. There is what we call the justice system of heaven. Kune justice system of heaven that rewards people based on how they've walked with God. If you have uNkulunkulu faithfully, noma ngabe awubona umuntu emhlabeni, nobody can clap hands for you. But I'm telling you, the justice system of heaven is fair. It will reward you. It is upon that understanding lokwenza Paul eme ngesibindi athi ngiyazi ngimele ngiqhele. Ngoba lo nkulunkulu engikhonzayo umehluleli lolungile. Uyawunikeza lo mqhele, hayi mina kuphela, kodwa nabo bonke labethabele ubuya kwakhe. I fought the fight, I kept the faith, I finished the race. Now there is stored for me a crown of righteousness. Wathatha lama guts, the audacity yekwazi ukuthi umele umqhele. Ngazi ukuthi lelo ngikhonzayo is a faithful judge. No bangidotha abantu, but akadojani yena. He's a rewarder of them that diligently seek him. That's why Paul athi whatsoever sandla sakho esifikele kukwenza kwese kwethembeka nangemandla akho onke. Know that whatsoever you do shall never be in vain. This is what we call the compensation system of the kingdom. Laba lahlekelwa izinto balahlekelwe ngenxa yakhe. There is a way in which he compensates for their loss. There is no absolute loss in this kingdom. As much as to walk with God begin with losses, but you don't lose. Siphela. Because iqiniso bazangifaka ivesi abantu bami. Loss ahamba noNkulunkulu meaningfully and successfully. You don't start by gaining, you start by losing. You lose friends, you lose pleasure, you lose your life. Be sold out for Christ. You must die to yourself. So as much as thou receive my blessings, but you don't receive first, you start by losing. But that loss is not a loss, it's a loss in terminology so that you understand. But kahle kahle it's an investment. Because one day God will reward you. Hallelujah. Ngiyareward ngezinto zakuleli manje Nkosi yami, kodwa uyarewarda nakuleli zayo. I can give you examples upon examples of things that God has rewarded me by investing myself unto him. Ayibonge Nkosi. Kuthi nafika isikhathi sami sokuthi ngenzela uma singashada ngithatha uLaDlamini, the things that God helped me to do, the things that he helped me. Mfundisi, ngamisa 13 inkomo kaDlamini. Nangihambisa zahamba ngetha hayi mali. 13. Kulo 13 by God's grace 4 othengwe ngi 9 ngiphiwe bani. For being invested in God. For being sold out to the things of the Spirit. It pays to give all out to God. It pays. I can give you an example of you can be shocked. Kuthi nangena kulelo thende ngena nje ngena stormy step ukuthi kungena umkhwenyana. Ngena ngazo ngoba ngena angeke ngokwesingisi mina. Le ngihlabelele manje angena uLaDlamini wonderful merciful Savior. Wangena ngale. Ngangena ngokwesingisi nangena ngize qatha everything leyo uthende yona ngangingazisheleni wayo. Lokwakuthengwe ngimi leyo ungene nawo i-under namasokisi two things. Jesus. The suit, even the shoes. Ngayithole kubani? Ukubantu bakhe uThixo ngezisu ikhathi zonke. When you invest yourself to God, serving man, be faithful la ebandleni ube umntwana osikhoshokhosho saleli bandla lelaziwa kusemission ukhona waziwa ngisho nge-FEA president ukuphi kuphi uyaseva ukuphi kuphi waziwa ngo onke lama mission station the time kuyinto yakho ngiyakutshela mina Jehova uyakwenza ibandla lisukume likubambe likujike lokuphakamisa nayengwa. God cannot be mocked. Bathandazela esontweni ukhuliswe khona nawufika emva kwaloko ngasafuna kunikela ngasabuyisa washele umuntu mfana wami uthi ungama bese uyadoja ngeke ukuthi awudoji bantu idoja wena. God cannot be mocked. God is a faithful judge. He judges us faithful. Yazi uNkulunkulu bazalwane. Ngakaxoxela story lesi very real by one pastor. Uthi uNkulunkulu wamkhombisa i-judgment. Uthi manje umfundisi namkhombisa i-judgment uNkulunkulu uthi kunabafundisi labaziwe la kaNgwane. Some of them great pastors like bona bomu pastor Mfundisi Sikhova Msibi and all those boKaizer Fakuti nabadala. Uthi these are men esibahloniphayo in the faith. Uthi manje nasifika manje judgment because kwaba kune judgment yemaKristu. Amen. They are judged based on purpose, how they've walked with God. I-judgment yemaKristu nemahedeni efanayo. Yemahedeni is all about receiving Jesus. If you have not accepted Jesus Christ, the verdict is eternal death and damnation. But for believers, they be judged according to purpose and be judged by virtue of the things that have been given unto them. Ukuthi le ifundiso onikezwe zona wenze kanjani ngazo. Ingaki i-judgment yemuntu lose free ngeke ifane i-judgment angibekise yemuntu lose Roma noma i-judgment yemuntu lose Dutch. Because lo yobuzwa ngawo uyawubuzwa ngesyllabus lofundiswe yona. So the more uNkulunkulu asenzela umusa come like different speakers from South Africa, from bani, kukhula le test. The more the content ibaningi lokufundile, the more the examination. Angeke umuntu ayobuzwa ngento bekisa bese your whole book abafunde one chapter. Yingakho James 3 verse number 1 ithi akungabi yibo bonke bagijimela kujaha ufunza ngoba lofundisile nalofundisiwe usawujudge strict because of the things that have been taught. So fika manje, what was happening? Uthi kwakunalo umuntu wayehleli esihlalweni. Uthi lo muntu ohleli esihlalweni, you are not permitted umbona. Ngabona kahle ngayichaza into ngathi really it was a true vision. Akabona uNkulunkulu. Kwaba nomuntu lothi ngabona uNkulunkulu ne vision. That vision was not true vision. God will never be seen. Nasezulwini asiyozimbona. Nobody will ever see God. Lesiyambona uJesu Kristu. That's why ngisho nencwadi nesambulo God is not seen. It's only the throne lebonakala. Lobonakala is only the Son sitting by the hand, right hand, not God. God will never be seen. Wala ngisho Moses akekho ongabona mina emehlweni enyama aphinda phinde. Ngiyawuvala ngesandla, you will only see my back. Nale back akusi back limuva lakhe. But it's what you call in theology the history of God. Shothi wabona izinto zangemuva uNkulunkulu le Moses abengekho lazenzeka but wayibona. Ingakho khona bhala wathi in the beginning God. Umbuzo uthi wawukuphi? Wabona the back of God. Not back in terms of umhlaba because God is a spirit. Spirit see the front ne back. So wabona ke lesihlalo but lo hlele esihlalweni wayengamboni but nasikhazimula. Uthi I saw pastors ke beza. Uthi lebamangalisa lebengiworried ngayo beke bafundisi ngisho ngabe ngazi ukuthi they should be happy nabaya phambi kwesihlalo babe ready to umqhele wabo. Uthi nobody was happy. Bebangakhombisa bangakhombisana. Yilo naloyo alisha kancane agade ithuba lakhe lilandela next. Uthi i-happiness wawuyibona after sebedlule le throne. Bese ubona abafundisi base in such a way lo celebrate ngale nalomzwabo asengapha akakhona nje ukuhleka kakhulu nje celebrate ngoba ugade kunami nangifika mina i-verdict yokuthi. Uthi manje ngase ngiyabuza ngoba ngikhombisa kule vision khona ephushe ngathi kwenziwe yini abafundisi esibazi ngoba labaningi babo vele badlula isihlalo ba celebrate badlula isihlalo sebonke lekubaziko bahambe faithful ba celebrate but before bafike ngale abakhona celebrate. Uthi ke lalela, the challenge is the judgment of that man look at that throne is not like the judgment of any person. He does not only judge actions, he judges the intentions of the heart. So ujaja ngisho imizindlo ukuthi ungabonakala umdla amandla ushumayela nje akajaji ushumayela ujaja kule shumayela iphuma from what condition of the heart. You can be preaching things powerful but out of pride, powerful out of self glorification, powerful out of self glory. God does not look at the accuracy of what you are doing but the heart condition of what you are doing. Usemanje lo wakwenza ukuthi kube noma nesibindi lothi kuze lo wazi ukuthi inhliziyo yakhe iperfect in doing everything. Hayi bazalwane. But lokuhle kaJehova, those who have gone with him faithfully with a good heart and pure heart. So uthi nasayichaza lo muntu uthi wathi labaningi babo lokwenza besaba labazofika phambi koNkulunkulu ukuthi bakhumbule izinto lezinye labazenza lezi wrong. Kodwa nabafika uNkulunkulu wathi uNkulunkulu wakwenza uba wrong, but you had a good heart. I'm marking the heart, not the action. Akumakana athi come on now, akumakana athi come on now. Mfundisi. Siyofika phambi kwakho kudlala feeling ukhumbula when you were unfaithful, but u unfaithful with a good desire, with a good heart, wehlulwa ngokuhluleka. And Jehovah, because you wanted me, you loved me with that heart, I'm still going for you. Look how many times Peter denied Christ, but the heart condition still made him to reconcile with him. Look at David, how many times he faltered, but instead look, I found David, a man after my heart. There were many people that did things very well, but their heart condition was wrong. God does not judge only the actions, he judges the heart. Waya kumuntu othiwa ingwadla, Fatwa Samaria, but the heart condition was intact. Was worshiping wrong, but with a good intention, with a good heart. God in looking, Jesus looked at the heart, but this heart is better than many people. He looked at the heart of Zacchaeus versus the heart of Simon. Simeon is a Levite, he's a priest, but not with a good heart. Zacchaeus uyabadoja abantu nenhliziyo lenhle. Yingakho ngathi sonke ngifundisa ngathi wonke umuntu lengidiscoverile mina empilweni nje lo ingwadla banenhliziyo lenhle. Jesus. Yikona unaka eBhayibhelini, all prostitute that met Jesus Christ, he made sure ukuthi uya-investa isikhathi kibo ukuze baphenduke. Uvumela izingwadla zakhalela kuwe, zamgeza nje ngeenwele. Because lo kugwadla yebo bayakwenza, but he looks at the condition of the heart. Baningi labaholi holy, but their hearts are evil. Ngoba I'm very sorry, kwabo lokukhona kugwadla kunothi ngehliziyo lethu khona phana. Yingakho wena ithi nasayiphenduka ingena esontweni yenza umehluko omkhulu. Ifika manje a great evangelist. Kodwa umuntu receive alivangeli manje akahlali nayo ulopha abantu. Uyanitshele. Inkoliso ngitshele konke. That's giving out. Wena sowaphenduka ufakazela inkomo. Onke amaqiniso ngale kufundisa uwagodla ubhale phansi kuze nokwaposte kwaposte ngofaze ngisho munye. So waqala ukukholwa, you cannot give even one. Lo muntu uphenduka manje unikezwe amaqiniso manje wasakaza manje. God cannot be mocked. I'm left with 5 minutes. Number 3. Kristo lesithathu. Lafuna ukuthi uMpostoli Paul sibe nayo abantu abasesahamba from this text. Ukuthi whatsoever a man sows, that shall he reap. Ningayengwa uNkulunkulu akaphukuli. Lokho umuntu lakuhlanyelako uyawuvuna kona. Whatsoever a man sows, that shall be reap. This means every man on earth is a sower. Especially the youth. You are in a season of sowing seed that will harvest in your adulthood. Sigaba sebusha, sigaba sekuhlanyela imbewu lozayivuna ebudaleni bakho. You still have time to sow and wait patiently until it produces fruit. So what we are doing now is sowing. You're sowing toward the future. Usekahle sethambile inhliziyo. Yeka ubuhle bekumaze bushele. Your soul is still tender, is still fertile. You can still sow that seed. Even nesikhathi sokugerminate and grow and become a giant fruit or tree that produce. Ulapha nje mntanami, we are sowing. Ngoba makhana thani lapha nje siyahlanyela. You are not having sex nje, you are sowing towards your marriage. You are maintaining your Christian identity, you are sowing. Everything you are doing as a believer, you are sowing seed. Because lithi la Bible, whatsoever. So everything that you do is a seed. That seed is called whatsoever. Amen. The whatsoever could be many things. Now wedzelela, it's a seed. Now weva, it's a seed. Now vilapha is a seed. Ngoba kuthiwa whatsoever a man sows. So there is a seed called whatsoever. Noma yini oyenzayo i-seed. Gama le-seed is whatsoever. Whatsoever you do, you are sowing. Not iphatha kabi, you are sowing. Not iphatha kabi, you are sowing. Nawuhlonipha, you are sowing. Everything whatsoever is a seed. And all these seeds will one day give you a harvest. Ningeke nihlakaniphile nifundile bantu bami. The harvest is always many times bigger than the seed. So yonke into oyiharvestayo will come in many larger quantities. Kanti sithi so magama, nangabe usowa ungahloniphi abazali bakho, you will harvest ungahlonishwa abantu bakho. Nangabe usowa ungatsheleki, ungakhuzeki, uyawuharvesta kungakhuzeki abantu bakho bona seku times. So whatsoever you desire ukuthi ukaharvest in the future, you sow it now. So yonke into ofuna, lofuna kudla ummbila in the future, you sow ummbila. Lofuna kudla a good life, you must live a good life now. Ufuna ukuba nama respectful children, you must be respectful young children now to those who are fathering or parenting you. Whatsoever you do, you shall sow, you shall reap. Hallelujah. So the whatsoever you are doing right now is a seed that you are sowing towards your destiny. And my question could be, are you sowing the right whatsoever? Uhlanyela lo right whatsoever, because Bible, whatsoever a man soweth, because the truth is you will reap. Number 4, Pastor Paula uthi, phinde understand abantu bami, ukuthi nawuphila empilweni kunathiwe emaplazi, kunathiwe emhlabathi longahlanyela kiyo. You can sow in the spirit and also sow in the flesh. Uthi now sow in the flesh, noma kwi flesh, you will reap. Now sow in the spirit, nakhona you will reap. Uthi ngala ku flesh you will reap corruption, but ku spirit you will reap eternal life. But iqiniso lithi as long as you sow, ngeke inhlanyelo yakho ibhubhe, izawuthela, because kune principle lesebenza emhlabathini ithi as long as the earth remain, seed time and harvest time will never cease. So wafaka inhlanyelo phansi, awuye siyothandaza ucela igerminate. Lo mhlaba was programmed to work out the process yokuthi iseed igerminate. So yours is just to plant the seed you desire we harvest as a fruit. So walima in the spirit, you harvest nakhona ku spirit eternal life, and then walima in the flesh, you will harvest what you call corruption, kubola noma kufa. Bese lastly, lagcina ngawo uMpostoli Paul kuleli verse, uthi nangicala ukukhuluma ngikhulumele ngema terms laphakeme, mhlawumbe kakhulu understand. Ngithe whatsoever a man sows. Ngachaza whatsoever, ngachaza whatsoever. Nanganikhipha ngithi hambani nina lo whatsoever, ngeke nazi kahle ukuthi kodwa ngiyiphi le ngirecommenda mina iseed lefana ngihlanyele. So as a father ngeke ngishiye kulimbo yokungazi ukuthi ngiyiphi iseed le right lengahlanyelwa kuwe njengomlomusha. So angikukhethele mina njengababa wakho, ngikutshela la khaya lengudiscoverile inhlanyelo lesilungelayo lesivuno lesihle ngunayo. So Paul naye uyabanikeza i-suggestion yakhe ukuthi for me inhlanyelo engayihlanyela, lengarecommendela youth yami kulihlanyela, inhlanyelo lethini? Kwenta lokuhle. Ningadzinwa kwenta lokuhle, ngoba naze nenta njalo nitawufuna, ngoba kwenta lokuhle is a seed. Ngeke ngigcine whatsoever. I started with whatsoever, but I won't end there. I must end with suggestion. Let it whatsoever a man sows, that shall he reap. Besathi nanihlanyela lo whatsoever, ngicela ungisike abantu bami, nokungamlima namuhla ushayisa ngcodo, ungamgiva bese yamshintsha kube nesiye umlimi. Ningadzinwa kuhlanyela lo. Don't give up, don't get weary. Kuthi awona ngihlanyela baba, ngithe ngihlanyela mina yangalunga, ngithi ngihlanyela mesivuno sasaba sincane. Nangabe thi uyihlanyela ethiwa whatsoever, ningadzinwa. Don't get tired of sowing well doing. Kuhlanyela kwenza lokuhle, bantu bami, singadzinwa. Ningadinwa ukumaintaina your spiritual identities. I know nakuthiwa kunento le very very hard is maintenance. Hallelujah. Balabaningi bazalwane bakhona ukuba nazo izinto, bakhona ukuyithenga izinto, but the most difficult thing is to maintain it. Wathi umlungu lo ngilusile wamfundisi wami wase reformed lebekasibuke kule region yashiselweni, ngifuna kuthenga imoto yami yokuqala. Wathi, "Nkosi nathi, I understand you want to buy a car, but the question I'm asking you, will you be able to keep it on the road? Because it's cheap to buy a car, but it's expensive to keep it on the road. It needs maintenance. Every time nawubona iqhubeka imoto ihamba emgwaqweni, it means there is a bill lefuna ukuyikhiphile to keep it on the road." What many cars have been bought, but they've been parked emakhaya. Because nabani angayithenga, but kuyigcina emgwaqweni akusomdlalo. So most people receive Jesus Christ, but when it comes to the difficult is the maintaining of the Christian faith, walking the race until you finish it. And the crown is in the walking and finishing, not the starting. Yebo, Paul athi ngimele umqhele mina ngoba ngigijime ngaphetha. So abantu abangiyazi mina, it might be very difficult. I started by that, ngathi it's very difficult, it's challenging kuba umuntu omusha, but niye namhlanje, by God's grace, ulethele omunye umuntu omusha lokho egijime ebusheni bakhe kube namhlanje angaqedi. Sengingibaba 14 years in marriage, I'm still running the race. It's possible kwamukela uJesu njengenkosi nemsindisi umusha, umfana usayima university, ugijime naye ku-university, usebenze naye, getting paid, uhole, khonze simakade, kube leadership in the church, but still maintain your holiness until ifike isikhathi la uthatha khona ufati munye uhambe naye. It's possible. Yebo, abanye baqala kule ndlela bayithola kuncingo, but thina nawe we must decide kubekezela, maintain our Christian faith, because maintaining it, there is a reward in future, not even in the now, kulive lelizako. Mpostoli, while kusenzeka konke, ngicabanga nje sengwabhalile ama-notes ami, ngithandazile, I was contemplating ngendaba yaRuth, Ruth the Moabite, ukuthi Ruth is married to one of the sons of Naomi. Sebayafa, nabafake usala nomakezala wakhe Naomi. So the other one, makoti, uyamshela umakezala. So this one refuses kushiya makezala, kunekuthi ngifike kulo muntu lo anemntwana, ngafika lo muntu lo anendoda yakhe. So nasekuthiwa nami sengingavuma ukumshiya asale kabi, uyona ngoba lo muntu omdala wasacrifice i-personal pleasure and joy yakhe lebekanikezwa kulo mama, athi hamba ogana uqhubeke. Wathi ngeke mina lokho ngiyakudayisa, ngiyaku-investa, ngamane ngidonsa kanzima ngisolo ngibe bezindoda, but I want to serve you, I want to help you njengamake wami. Awusasiye make tala wena, umake wami, umntali wami, uNkulunkulu wami, uNkulunkulu wami. La uyafa khona, uyafa khona. Shona lamagama, lo ntombazane wa decide kwenza kuhle kumake tala wami. She was sowing a seed called well doing. Buka bazalwane, nawufunda integrity kuphela, khumbula, God cannot be mocked. Nangu umuntu ahlanyele, uyavuna. Buka nasebafika babuyele eBethlehem, mfundisi. LiBhayibheli lithi lo Ruth longazange ahlanyele, nabevothi bekudla babuyele emuva. Bafika bakhanda kuvuna libhali emabele. Ruth akazange ahlanyele, wavunyelwa lizulu through Boaz ukuthi angene avune. Ngoba integrity yezulu lithi lohlanyele funa avune. Uyawuvuna lana ngahlanyeli khona, ngoba ithi izulu, God cannot be mocked. Lohlanyele kufuna avune. Because this one sowed in the spirit. So lohlanyele in the spirit, I manifestation of the harvest will be found in the physical. Shothi amagama ahlanyele kumoya, noma kuphi la kwenhlanyele, la kwensimini khona, noma ngasiyo yami, God will give me the grace to harvest. Wavuna ensimini yaBoaz, angazange ahlakule, angazange ahlanyele, but lizulu lathi ngoba uhlanyele lokuhle makezale wakho, la kuBoaz you must harvest. Ningadinwa abantu abami ukwenza lokuhle, ngoba nanenza lokuhle niyawuvuna. Ningayengwa, simakade ngayengwa. Yakwenzako umuntu uyawuvuna, but into lenhle longayenza kwenza lokuhle. Our recommendation for the weekend, lokuhle longakwenza is to maintain your Christian identity. Let's close our eyes. Henakabush, Tamandalabayabush. For basically 1 minute, my time is already 12:02. But 1 minute, allow me to pray. Lapha sikhuluma ngendaba lethi maintaining. But kunemuntu la lesimshiye emuva kancane, longa receive le spiritual identity. Because nakhuluma ngoku maintain, ukhuluma ukuthi lento sokunayo. Uthi lo mfundisi womlungu, my spiritual father, Nkosinathi, you can buy the car, but what cost is to maintain it. Waqala kwigama lithi buying, acquiring. So kunebantu abakhona la bathi nemfundisi, la maqiniso wafundisa are very powerful and I've been challenged from yesterday. But namhlanje ngivala moyeni wami. I'm led by God. Kulento khulunywa kuthiwa i-maintain, mina ngayitholi. Ngiyacela uthandaze mina, I want to receive Jesus Christ as my Lord and Savior. Yesterday ngithe ngifundisa ngaveza ngathi one of the great decisions you can take as a young person is to receive Jesus Christ. It's one decision you never regret. I took it, namhlanje I don't regret. Khona umuntu lokhona lathi, "Mfundisi, please pray with me." You challenge me with every word that came from out your mouth. The God that sustained you up to this far, the God that did wonders for you, I want that God. Please pray with me, man of God. Please pray with me. Introduce me to this your Jesus. Who give me that joy, give me that honor to introduce you to this wonderful Jesus. Give me that honor. Give me that honor. Nicodemus comes to Jesus and say, "Rabbi, we know that you are a man. Yeah, a man sent from God because no man can do these miracles." Which just it does not start by doing, it starts by being born. Maintaining is doing, but before you can maintain, you must receive. You must receive eternal life. You must receive Jesus. I want to pray with a dear son and a dear daughter. Lord Apostle, thank you for this message. I'm challenged to surrender my life again to Jesus. I want to receive Jesus. Now, khona mntanami, show me by the raising of your right hand. Usithi ngiyeluza ngesibongo. I want to pray with you. Thank you, Holy Spirit. Ngiyabonga sisi, ngiyabonga na mntanami. Phambisana nje ngesaba baba. Phambisana. Thank you. Uqhubeke uvale amehlo ukuze ungabi intimidated. Yes, mfana. Thank you. Thank you, sis. This is your life. This is your life. This is your decision. This is your future. Ungayengwa, bangibuye ngabantu. Bona bangaphakamisa ucansi kuhamba kahle. This is your life. This is your decision. This is your future. Make up your life. Ngiyathandaza lo munye, khona lo munye naba bangifola baphakamisana, join them. Khona lo munye. Yabona mntana, thank you, my daughter. Thank you. Some of you are crying. Forget about the tears. God is the God of another chance. The God of a second chance. Woo! Siyabonga mfundisi Hlatsha kule leadership kuvumela le nkonzo zibe khona lezi. Labantu bethu laba betathatha lesinqumo lesi. If you did not allow God to use you. Thank you so much, man of God. We honor God. May God continue to bless you. Ooh, bantu bami, you must thank your father for allowing God to use you. Buka namhlanje when you have heard these truths. These are golden truths, life-defining truths that will change you forever in the name of Jesus. Ngiyacela bantu bami nini niphakamisa izandla zenu. Mbukeni, musale amehlo. Nini niphakamisa izandla zenu. Stand up on your feet. I want to pray with you. Lingasabi, phakamisa izandla zenu. Stand on your feet. Thank you. Thank you. Nawe bonga siphakamisa, but nawe uyeva ukuthi uya ukuthi phakama sazophakama. Kunemfana bayaphakamise ngale. Ungesabi mfana lokho uphakamisile sukuma nawe ume. There was a boy bephakamisile ngale. Stand on your feet. Ungasiphakamisa isandla bese uhlala phansi. That was powerful. Stand on your feet. Impilo yakho ifuna isukunyelwe ngokuthi noma isukumele. So iphakamisile isandla wa indicate, "Lord, I need you. Lord, I love you. Lord, I surrender my life to you." But ifuna bese uyayisukumela. It's not enough to raise the hand. Stand up for your life. Phaka mfana mlapha emuva mfana ubheke phansi lapha. Stand up, I want to pray with you. Stand up, I want to pray with you. Mashakathabana tosathabana. Likroste peria hasana bandes. Elemandosa. Nilime ngenyawo sizawuthandaza nani. But I want you to be joined by another group. Kune group lethi mina apostle, I received Jesus Christ. But along the way things went haywire. As we talk now, I cannot say udlela bami naNkulunkulu bu-intact. Yes, ngumntwana wala ebandleni. I started well with God, junior youth, Sunday school, but la sekhona khona nyaka I've made things, I've been in a mess. Okay, ngibuyile, but not that way. Ngiyaziva ukuthi angagqwali kahle. It's not that full capacity and full energy of my commitment. But usashumayela, I'm challenged to rededicate my life again to Jesus. I'm serving ku-committee. I don't care about committee. I don't care ukuthi you've been doing things in the church. But liqiniso lithi lento uyakhona kuyiva, there is that spirituality. Lo ikhona kuyimeasurisha within you. Uyativa ukuthi no, it's not full capacity. Ayikagcwali kahle lento. Yeah, iyagcwala, but as you walk along the way, lokho kujola jola kwakho okuncane kwabe sekayihoshula le. Noma siko lungakanani alilalanga, but nje weva ukuthi inside the Holy Spirit iyakulandulela. Wathi noma ubuya, but wangakhona kubuya ngalokuphelele kahle. I want you to stand and join them. Now usho njalo now. Stand on your feet bantu bami. Phakamani ngenyawo. Thank you. Nkosi ngiyabheka kuwe ngikunika impilo yami ayiphathwe njalo. Zula, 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 uma ngidukiswa, ngidukiswa ubona. Usathaneke ungivukele, ungivukele, uyaliwa, uyaliwa, eze Nkosi, eze, eze Nkosi, eze ube mhlophe, ube mhlophe. Izinto zami nokufisa ke, nokufisa kube ukufisa, ukufisa kwami ukumfuza uJesu. Haleluya! Shona, shona, shona. Yebo Nkosi, ngigalule, ngigalule, angesizwe Jesu, Jesu, siswile. Hallelujah. Ngiyacela bathandekayo, I'm part of the message abeyishumayela mfundisi. Urash. For me is the message of this church. Urash telebondas. Kwebokuya ngami ngabe sonke ngithi asingeneni siphendukele. Rosh telebas antanda. Kuningi lesibendile satiyenga, sakuyenga naNkulunkulu, sayenga nebantu. Lokho sendlule kuko. The message isho njalo, it's not about the youth, but it's about us as a body of Christ. Kuningi sitiyengile, samyenga naNkulunkulu, sayenga nebantu, but uthi uNkulunkulu, we mustn't mock him and he is not deceived. Uthi ekugcineni we will reap whatever we sow. So ithi ke lenzaba, let us check uthi le example yalo mfundisi baya kulesihlalo. Oh my God. Bakhupha besaba ngoba bangathi ukuthi i-verdict noma nomphumela wokujaja kwabo itawuthiwani. So uNkulunkulu usinikele le opportunity yokuthi sithi self introspection as a church, then we repent as individual, then we repent. So that is the greatest opportunity. I'm standing with you guys and sumile as a pastor, ngide ngemahlolo ukuthi Nkosi nami ngiyavuma, along the way khona nginyathele kabi khona. So check me and erase whatever la ngihambe kabi, ngakhuluma khona kabi, ngakhomenta ngakamele ngikhomente. So God, forgive me. May we stand on our feet. In the name of Jesus. May we stand on our feet. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Close your eyes. Ndawuthandaza umpostoli masishane. Ake sithi, Nkosi Jesu, Nkosi Jesu, mina Themba Hlatshwayo, mina Nkosi kaMandla, ngivuma licala lesono sami. Ngivuma. Bantwana besono sami. La ngikhulume kabi khona. La ngikhulume kabi khona. La ngizindle kabi khona. La ngizindle kabi khona. La ngicikelela abanye phasi khona. La ngicikelela abanye phasi khona. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Sonke sono. Sonke sono. Lengisendile. Lengisendile. Ngiqolele Nkosi. Xolele Nkosi. Ngikuniketa inhliziyo yami. Ngikuniketa inhliziyo yami. Ngikuniketa nengqondo yami. Ngikuniketa ingqondo yami. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngivuma tiphambeko tami. Ngivuma tiphambeko tami. Ngivuma tono tami. Ngivuma tono tami. Lamuhla. Lamuhla. Ngimende. Ngende. Umntwanakho. Umntwanakho. Embusweni wakho. Embusweni wakho. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngiyabonga Nkosi. Ngiyabonga Nkosi. Ngiyakubhala igama lami. Ngiyakubhala igama lami. Encwadini yekuphila. Encwadini yekuphila. Egameni likaJesu. Egameni likaJesu. Pastor, ngicela usithandazele. Just raise your hands towards heaven. Baba uthumile inkosi yethu Jesu Kristu. Emini siyasondela phambi kwakho ngekuthobeka, ngekuphenduka, ngekuzisola. Siyabonga Nkosi ukuthi awumenzi inkosi lelicala lahle licala. uNkulunkulu wemusa, uNkulunkulu wentethelelo, uNkulunkulu wesihawu. Akwasiphathi inkosi ngokwenza kwethu, kodwa siphethe ngesihawu wasiphatha ngemusa. Kube bekuya inkosi ngekuthi sikuphoqa kangakanani endleleni, you could have finished us all. Kube kuya inkosi ngengethembeke kwethu, uNkulunkulu wethu ongcwele ngabe asikho namhlanje la. Kodwa solo Nkosi usibekezelele, uqhubeke uNkulunkulu wehlisa igqobo noma sishumayele singakethembeki. Waqhubeka Nkosi wenza izwi lakho lema ngoba lona ulifungele walihlonipha. Awuzange Nkosi uyiluze iposition ukuthi nesukule position. You maintained your position as our father. Father, we thank you in the name of Jesus Christ. Namhlanje siyabuya kuwe njengendvodzana Nkosi lelahlekile. Sibuya Nkosi ngekuphenduka. Sithi baba sonile kuwe, sona Nkosi nasemhlabeni, sona lesiphila nabo, satiyenga, sayenga nanawe, sayenga nalabanye. There are things that we exaggerated. There are things that we lied intentionally. Kodwa namhlanje Nkosi siyaphenduka. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, we ask the blood of Jesus Christ to purify us. Ngegama likaJesu Kristu, wash our sins hidden, known and unknown. Ngegama likaJesu Kristu uthi David Nkosi, try my thought, search my heart. And if you find it, O God, ungabe ashamed, reveal it unto me and lead me to the way everlasting. Babe ngiyathandaza egameni likaJesu Kristu, wasivile Nkosi ukuthi you are the God lobuka Nkosi imizindlo yenhliziyo yemuntu. Nobody can be confident because you are a righteous judge. Ukhona kuhlukanisa Nkosi imizindlo nemicabango. Into lengehlula ngisho bodokotela, ehlula ngisho imishini. Ayikhona ukuseparate the soul and the spirit. Kodwa wena Nkosi you are able. Siyathandaza egameni likaJesu Kristu. Njengoba Nkosi kubonakala ukuthi kude safihlela kona. Sithi namhlanje should you find anything any wrong, please Lord correct us by your mercy and by your grace. Holy Spirit, siyaxolisa kuwe lo mthishela wethu. Lesanikezwa wena ukuthi usi-instructe usilawule. There are times la usitshele khona sangakulalela, saqinisa inkani, saqhubeka sakwenza, but awuzange usishiya ungasidubi. You were patient with us, you taught us noma sokonakele kodwa sokwenzani, saqinisela. Kodwa namhlanje bongcwele siyabonga lamashathaya inamandele komoshinantanabayendele bosaya elikamula aklere kapule ataliselemante elimando shalika paria constante nindalike brato. Holy Spirit of God. Moya Ngcwele, siyabonga. Kube kungithi thina abantu ngase saduba kaningi ngoba sikhuluma kanye bangeva, sikhuluma kanye bangeva, sibe disappointed sidube. Wena ever since you came into our lives, you have been speaking every day, speaking day in day night, singakulaleli, but you are a gentle spirit, you are a loving spirit of God, you are our helper indeed. Lizulu lakuthuma ngekusazi kwehluka kwethu. You are helping us Mbambo, uyasibekezela ebuthakathakeni bethu. Siyaxolisa Moya Ngcwele, siyaxolisa, siyacela ukulalela suka lamuhla. Siyacela usiside sibe sensitive to your voice, to your leading, to your rebuke, because when you lead us with meekness, you lead us with precision, you never lead us astray. Siyatibuyisa endleleni yakho ngoba wena wakashiya wakasukusuke thina. Siyabuya. Thank you for that healing, that soothing that you are feeling in our spirit. Our souls are being repaired. Siyeva Nkosi. Uyabuyela, siyagqwala, siyaphelela ukuthi sibantwana bakho. Thank you, Lord. Siyabuyela Nkosi in our faith adventure. Kuva ukuthi indeed we are in an intimate relationship with the loving Father. Thank you for this message. It was not for the youth, it was for all of us. Yes. Because we are youth in you. Uthi lohlabela ubuhle bekumazi ebusheni. We are in the times of our youth. You spoke at the right time. Nayinceku yakho Nkosi isho lamagama ethi nayibala phakathi nami bengivele ngizwile ukuthi I'm inside this message because you could not give me this message bese I'm outside of it. Nami Nkosi, as your servant, I've not been perfect because lelithi live lakho lothi akanaqali ukwenza umqambi manga, kodwa nasivuma izono zethu ulungile, uthembekile ukusithethelela, wendlule usisize konke kungalungi, ngoba kunale seed of unrighteousness that is in the inside of us. But siyabonga ukuthi Christ through his righteousness has made us to be righteous before God. When we come before you, we come on the basis of the righteousness of Christ. Babe, siyabonga egameni lika Jesu Christ. We give you all the glory for such a very great time in your presence. Beginning from Friday up to today, you have been a good God. The truths that have been dispensed in this place has never left us the same. We have been transformed, we have been blessed. Lesikuthandazela konkosi is the grace for application, the grace to walk in keeping with this truth, so that, oh God, kuyobonakala umehluko, sithele izithelo and bring glory to the name of the Lord. Father, we give you all the praise in Jesus' precious name. Amen and amen. Hallelujah. Hallelujah. Ngicela sihlale phasi kancane, bathandekayo. Amen. Apostle Ntombi masihlale khona, ngicela angiside kubo. Bathandekayo bami, angibike kuyo Apostle. Ngiyacela ukuthi ongithandazela abazali Nkosi lengikhombise bona. Hallelujah. Sisibathandazele. Siko kwami ke kusho ukuthi ngibone ini nani nani. Manje Inkosi ngikhombise bona. Ngicela kucala, let me look at the list. Ngasibathandekayo. Ngifike ngabhala phasi. Fundo Hlatshwayo. Ngibonile, ngicela ude Sifiso Masuku, Ncamiso Dlamini, babe Ncamiso nababe Mathebula, ngicela nide lapha. Amen. Gininza come.